Co sprawia, że się pan uśmiecha? Przeważnie alkohol. Kurwa, co ja robił? Kameruj. Ja nie mam staści w ogóle. Kamerujesz to? Tak. Nagrywasz już? Tak. To możesz nam nagrać mnie. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony. Macie Jabłko i Szczerbatek, którego właśnie zaadoptowaliśmy razem z Mikołajem, bo jest przepiękny. Co, kupisz se Kamil komiksa? Kupę. Takiego se kupisz? Nie wiem, jeszcze muszę wybrać. Bezdomna Madzia Jabłko zarabia na powrót z Prykonu do domu. Spadaj. Mikołaj, powiedz mi, co... Stary, miałem tutaj ubrudzone, nie? Ja mówię, co to tu jeszcze taka kropka jest? I treją mnie i ich drapie. Zapomniałem, że to jest kropka, która oznacza, że zapis, wiesz, miga, nie? To jest Boże. lampka. Boże. Macie bardziej jakieś zarąbiste zdjęcie zrobiłem. Pokaż. Dobra, jeszcze raz. Mikołaju, co myślisz o tym wydarzeniu? Bardzo mi się podoba. Na pewno Tu jest przyjadę... zdjęcie fajne. To? Nie, wiesz co, powiem tak, Szczerbatek fajny i no ten hop z nim to jest tragedia. Dolar spadł. To jest niedobre, bo ja na przykład zarabiam w dolarach i obecnie tutaj, proszę pokazać, Kamil se to zawodowy. Kamil, biją ci brawo! Teraz ty mówisz. A co ja mówić? Prawdę? Prawdę? Mam Szczerbatka. To jest prawda. Mam Szczerbatka. Wydarzenie jest fajne. Oprócz Szczerbatka kupiłam kawę. I dolar spadł. Ale ja i tak donate dostaję w euro. Nie. Chciałam tylko powiedzieć, że... Może ty byś coś jeszcze powiedział, kolego sympatyczny. A może w sumie lepiej nie. Nie ma widzów, kurwa. Kto na tych streamach siedzi? Boty. Kurwa mać. Pana tu. Dawać na to porad. A ty no powiedz coś takiego, żeby ubarwić materiał. Bibigos. Mur, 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 mur. Jakie mur, mur?